season Ingen har gjort som mitt team detta år Lönnar man själv men och Christian Dior Black Witch förstår det DC sen i år För mina bröder ger mer än jag får Fuck alla priser Ey yo wagwan gutta, kom till en ny video av Maria Sag Essay Idag vi ska reakta på Naud Dra Vi har tidigare reaktat på Mia Naud och det är en väldigt flink artist där borta i Sverige och talentfull Vi reaktat på Naud Turn and Twist som var favoritsagen min av Naud, den var brutal Men ja, vi är tillbaka med reaktat på låten men för vi startar följ oss på IG Riktigt Då poppa upp här Riktigt folkens Vi kommer till att ha en livestreams på Instagram framöver samtidigt som vi vill ha Noen spørreundersøkelse der, så kommenter på spørreundersøkelsene, send inn spørsmål dere vil stille oss Så kommer vi med en spesiell video, Q&A video De spørsmål dere sender inn på Instagram vil komme i en fremtidig video Hvis det blir mange så klart, hvis vi ikke får noen, da blir det ikke noe av ja, Bare skriv under i kommentarfeltet hva vi skal reakte til, så skjer det Dere kan godt kommentere på Skrive til oss på meldinger også på IG Så reagerer vi til det Yes, er du klar? Ja 1, 2 Naud dra Men det Dubai vi filmer den her? Alla, han i Dubai, greit Jeg klar på den her Ferrari Bror, de i Dubai lever luksus, Aske. Men greia er, ikke sant? Ja. Skal vi være realistisk? Det viser er bare luksusdelen av Dubai. Vi ser ikke slummene, vi ser ikke de folkene som jobber hardt. De alle bygningene, hvordan tror de blir bygd? Ja. Det folk som sliter ræva av seg hver eneste dag og får minst betalt. De får ikke noe betalt, kanskje, og bygger de der. Vi ser bare luksusdelen, vi ser ikke den andre delen. Men ja, det fint der, da. Det fint der, ja. Jeg skal ikke lyve, det mange som har jobbet. Ja, ja. Det ikke bare bare, altså. Var det lyden bak? Det sånn der biten Det sånn der Det minner meg om jungel Og det det de tatt med også Jeg tror det sånn instrument de brukte Sånn Som vanligvis blir brukt i afrobeats Det kan hende at jeg tar feil Men jeg tror det sånn instrument de tok med Det var grått Ja Oi Jag läker mina sår och jag vet vart jag går De är bara röntgen När de ser att du bara må Oj Det var kaosmusik du då Ja det var det Det gjorde en nytt Hör du? Ja. Det är det jag liker Det kan hända att folk har gjort det tidigare Men vi har inte reaktat på det på kanalen här Den här låten var bra. Fin byggning. Även fast det knas var jag likadan. Jag var down då. Jag är down nu, men nu jag är klar. Oj, King Ringo utan sån där topp. Han kan sätta. Oj. Ja, okej, grejt. Jag har inte lagt märke till det. Ja, han kan sätta det. Ja. Åh, vad är det som musiken här då? Hur känns det? Och vara med en popstar, köra i en topcar utan några gränser. Oj. Allting var så right, baby girl. Ändå valde du att köra vänster. Fast det knas, fast jag alltid kvar Trodde du var likadan När jag behövde det som mest Kollade jag omkring och
sovet hele dagen. Även fast det knas, fast jag alltid kvar, trodde du var likadan. När jag behövde det som mest, kollade jag omkring och såg att du var gone. Du var gone för mig, trodde att du var down för mig. Men vet du vad, mitt liv har varit bra sen jag bad dig dra. To be continued, okej. Okay. What? Så det här var Naudra. Det jag likte var den instrumenten som du nämnte, som var i bakgrunden, den var grov. Den var grov. Men ska være helt ærlig. Musikkvideoen, du kan, du nei, kan fortsatt, si din mening, fortsatt, men musikkvideoen, ska være helt ærlig, vi har jo sett flere ganger at folk har vært i Dubai og lignende. Ja, lignende, og vet du, filmet musikkvideo. Men til å være på denne kanalen og se det første gang, så synes jeg det er bra. Ja, vi har ikke reaktet på noe annet som Reacta, vi har sett det tidligere, men vi har ikke reacta på at folk har vært i Dubai og filmet musikkvideo. Men ja, Naudra, det er ikke favorittlåten min, Naud. Jeg sier det på forhånd. Ja, det var bra, fengende låt med instrumenten i bakgrunnen, summer vibes, vibes i musikkvideo, men det er ikke favorittlåten min, Naud, rett og slett. Han viste sånn, refrenget var bra, fengende. Det var ikke favorittlåten min, han. Der kommer han til på preferanse på slutten av dagen. Kanskje, ja, jeg kommer til å høre på låten der når det kommer til sommertiden og perioden der, så ja, jeg kommer til å høre på låten der da. Men ja, Naudra, ok, låt alt i alt, kommenter nede hva du skal react på neste gang, Naud, og folkens, ta vare. And peace. Ingen har gjort så mye team dette år. Lønner meg selv med noe Christian Dior. Det er fullt forståelig de season i år. Spør mine brødre i mer enn jeg får.